May mga follow-up duman sa report kaso bago. DCGB on assignment. Kumpareng Jomar, what's happening? Salamat pa rin, Tiyo. Good morning sa mga parantabay. Yun ako digdi sa Siga Memorial District Hospital. Ani unso tulong para sira na taga-Parumpong na so nawara baga na rescue. Dalawang ta daw kung makaurum tang live sa ano ini. Kaurum pa kay kanunin pulis. Sige. Si Rani Sales. Kung madali lang. Oo, Sir, pwede may kayo makauron sa DCGB sabi kita live. Ano tabi ang pangaran mo? Juanito Interno. Juanito Interno. Interno. Taga-side ka po? Taga Parumpong. Kaunayan ko tabi ni Pio Fernandez. Live ka mo sa DCGB sa radyo. Pio, si Mr. Juanito Interno. Pio, si Pio Fernandez. Lang. Hello, Diyos madyag na ardaw tabi. Tiyo Juanito na interno. Si Pio Fernandez tabi to yan. Turtur man yung biyahe, makusog sir. Oho. Inabot ning kusog. Oh, anong nangyari tabi? Paki-istorya tabi, Tiyo Juanito. Go ahead tabi. Pag pugsakang sa kuyang motor sa lungso, intabli nabungkal. Ayun, opo. Sa inso direksyon indo kang nabungkalang kamukan entabli tabi. Uli na po ako sa Parumpong. Pauli na po ako. Naka-deliver na ako ng mga sira. Iyo, oho. Mga anong oras tabi nangyari? Nalunod ako, sir, alas 2 ni nga pong kaswapon. Opo, okay. Sa na-rescue ako, alas 8:30 ata ako na ako anak kang rescue. Opo. Sa ina parte tabi ka muna bungkalan kang entable, over. Sa Aranina po sa may Kulongkugong sa Kamsor. Sa may Kamsur. May Kamsor na, opo. Oho. Aranina sa may Gihalo, sir. Tampad na ako ng Gihalo. Yun. Natata nakarani ka mo duman sa may Gihalo na ang direksyon nido pauli sa Katanduanes, over. Ang daagi ako, sir, sa Kulongkugong man po ako sa Parumpong. Ayun. Pero may akong gahagi diyan sa Kulongkugong. Ayun. So, diyan talaga ang rota mo, haling tabako, pauli ng Katanduanes. Opo. Yan, okay. Now, mga gurano kalangkaw sa mga ukol tabi, sa mga lungso. Diga, kuyang ko, sir, kasubanggi ang estimate ko, mga 2.5 meters. Nako, 2.5 metros. Dakulaonin, halangkaw na yan tabi. Halangkaw na po talaga. Opo. Pag sinabing nabungkalang kaning entable, so ding iyan kan bangka, over? Opo. Yan, ho. Mga pirang entable, pirang ding ang nabungkal sa indo tabi. Kuya naman sana, garong mga 10 by 10, mga 10 pulgadas subungkag, sir. Ayun, mga 10 pulgadas. So natungkab. Okay. Now, pagkatapos ka itong natungkab, anong nangyari? Pagka-istorya tabi? Pagkatapos ng pagkatingkab, kuya na ako duman sa Kamarote, naggibo ako duman, sir, ning salog-salog sa itaas na dahil kami malugom sa tubig. Pero pig-abot man siyempre. Alang ka nga ni Sokol ning Iyo. Babad kisa na kami, sir, sa yung orang Kasubanggi. Dahil tunong ning orang, sir, Kasubanggi sa tubig na dagat. Dahil man ako babad. Now, mga pirang oras ka mo tabi na nagpataw-pataw sa kadagatan? Basta, sir, kasuhapon ako na lunod. Kasuhapon na alas 2. Nagdamlag ako, na-rescue ako, alas 8:30. Iyo po, sa ina lugar ka na tabi na rescue? Kuya ng tabi sa barangay Kang Santo Domingo. Salvacion na yun. Salvacion. Ano ito? Salvacion po ito. Sir, Kang Manlilipot. Ayun, sa may malilipot na tabi. Okay. Opo. Apera tabi sa imo, igwa ka pang kairiba?
Igwa pa po. Sisay po tabi so kairiba mo dyan, tanganing madangog kan mga kababayan ta sa Karamuran, ang boses mismo pinagapod na pruebas na buhay tabi ka mo. Sisay pa so kairiba nindo dyan. Oni po, sa lipat ko. Sige tabi, salamat tabi. Hello? Si ano yun si Joel Vergara. 22 años. Joel. Hello, Joel. Marhay na aldaw. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB Legazpi. Hello? Joel. Hello, Joel. Hello pa de. Yeah. Joel, karunong ka Joel. Si oh. Sige na pa de. Hello tabi Joel. Good morning. Good morning. Opo. Ano po ang nangyari tabi sa Indo? Pare, garabo kung padita may mga trong mo pa ini. Oh, sige. Ito lang si Mr. Juan ito ang sige. ano. Oh, at least igwan ng nadangog na boses, proof of life. Si Juan itong si Rani Sales, Rani Sales, si P. Fernandez. Hello, sir. Hello, Diyos madyag na ardaw tabi Rani, si Pio Fernandez to tabi, kan DCGB Legazpi. Madyag na hapon nun po, sir. Opo. Pwede ka tabi maka-istorya kan experience sa tabi nindo kan maglubog sa bangka? Sige po, sir. Ang paglubog kang bangka namo. Kuyan po ang Alpadorama kusog. Pag ampas ng halo na so intable na nagbutas. Ayun. Oho, okay. Di paano ka mo tabi nakaligtas ano supig gibo nindo? Nagkuyan po kami sa sa itaas kang motor sa palo po nagkang po kami ning butong na pang duman po kami sa taas. Aho. Iyo, taso bangka nindo may pigapod na palo gariso tori baga sa tahaw na nakatindog. Iyo po. Tapos nagbugtak ka mo duman sa itaas, nagburugkos ka mo duman ning makakaputan. Iyo po, sa mga kaputan po. Yan. Duman po kami pahaga sa taas. Nakatukaw ka mo, nakaburobod or what? Nakakapot sa na? Nakakapot po, tapos nakatukaw. Ayun, oho. Di so pirang oras ka mong nagpataw-pataw duman tabi sa kadagatan? 12 oras po. 12 oras. Sa laog na nin 12 oras, ano sa indong pasistema? Linuya ka mo or what? Anong naglalaog sa isip na nindo tabi? Takot po, tapos dahil po ning pagturog. Tapos malipot po. Iyo. Di paano ang ginibo nindo tanganing makasalbar ka mo? Paano ka mo nakapadpad diyan sa may malilipot na tabi? Over. May kabisado man po ako din sa San Roque. Inapudan ko man po na mahagad man po kami ng rescue. Okay. Si Alan Jackson po. Yan. Okay. Sus, may dara-dara ka mong cellphone, tabi. Igwa po. Dai man ito na danyo sa nakaapod pa ka mo. Iyo po, nalubat man po kaso kinabli ko po sa kaibahan ko na nalubat kaya sa battery ko. Tanganing makahagad ng rescue. Yun. Kade ko putulong tanang una sa iya pigbulong sa lugad niya sa kamot may lugar ini. Iyo, sige. Kade pig asistihan natin mga doktor. So basta so pigbanggit niyang si Alan Jackson taga barangay San Roque ni. Inang nakontak ni kasod ba? Yan, sige. Naiyo ang puminasiring duman nagbilog ki grupo nagpasiriring sinda sa barangay Salvacion para i-rescue sa group. Kaurunong ta si Alan. Sige. Alan live sa DCGB si Pio Fernandez tabi Alan. Hello, Alan. Hi, sir. Magandang umaga po. Good morning. Papa, good morning po. Papa, no tabi nindo na rescue, yan at tulong para sira, pakiistorya tabi. Bali, ito po si Rani Sales. May contact number po sa kuya.
siya kami daw ang nagkukontakan kung paano sinda ma-rescue. Yun. Kaya nagduman po kami ang primerong niya sa contact, nasa Barangay Batan. Ito po pala, nasa nasa tapat ng Barangay Salvacion, sakop ng Malilipot, Albay. Po. Mga anong... Nag-start po, nalunod kaya sinda kasud mga alas 2:30. Then tapos nag-rescue kami alas 3 dahil sa sobrang kusog ng dagat, oran, dahil minakuha. Tapos balik naman po kami, nagbalik kami alas 7, pag alas 8 ng Bangge, rescue na naman po kami ng mga Coast Guard. Tapos dahil na naman po kinaya sa dagat, o talagang grabe, so oran, punok, kusog ng dagat, dahil kaya balik kami. Tapos itong si Rani, inapudan ko po na dapat ang cellphone pasiguroon, i-off na, tanya ko, balikan mi na lang sa madaling araw. Ayun, opo. So, nagkapirang beses ka mo nag-attempt na ma-rescue initialmente? Bakit sungon niya na maaga pong alas 5, pangtulo po. Yan. So, pangtulo, iyon na ito. Sunako, ano nindo? Duman ko na po sinailing sa may tampad ng Barangay Salvacion. Nagpapataw-pataw? Pataw-pataw po. Naka-angklutin na po ang motor. Tayaan po sa critical area na sa Sapaw po. Sapaw. So, Darakulao ng Hukol. Bali, dahil po nga kami nakarinig sa indata. Pag magrani kami, ang bangka may masadsad. Iyo. Iyan pa nung Sapaw tabi bagasir iyan supig dadasi-dasi anak ang Darakulao na Hukol. Yan, iyo po. Darakulao na Hukol. Duman po nagpuputok ang Hukol. Duman minaputok. Tapos duman sindagari nakaangkurahe. Nakaangkurahe po sinda duman. O di paano nindo na ako ata duman arimburok ang pan Palalay lang po ang patras miningdit ang bangka para makatapat duman sulubot kang bangka mi sa bangka ninda. Tapos inityan ming container na may halabang lubid. Oh, saro-saro. Ano na sinda, sabay-sabay na po. Itong lubid na ito, duwang container, tapos pigbulbulan ming makalawag ang takyag ninda na pag binutong mi, di sinda pwedeng makatangkas. Sa may bulb na suko lang po sa takyag ninda. Yan. Container ang nagsalbar sa inda buda sulubid. Container, lubid po. Kan mag-rescue, kamo na sana umay kasarabay kamong Coast Guard tabi o Navy? Nakaalalay man po ang Coast Guard. Ayun. Oho, okay. Sige. Di mga pirang nautical miles ang rayo kan na rescue nindo kan pasiring duman sa may Malilipot? Estimate ko po sa pondo man sa motor hanggang Barangay Salvacion, mga 150 meters po siguro. Pasiring duman sa Barangay Salvacion kan Malilipot. Apo. O di sige, salamat din maray tabi. So, kumpletong pagkarano po? Alan Fernando Chokson. Ugo Fernandez ka, Mampalan? Fernando po, Fernando. Fernando, Alan Fernando. Salamat sa pag-akudir. Maray nga ni, na instruksyonan mo na sa cellphone, i-off mo na para mintras, taganing pagkaagay, guwapang kontak. Po, taduman lang po ang basihan para maaramang sinda kung ngayon ang location ninyo. Uyo, tabi. O di, salamat sa pagtrabaho para sa pagsalbarkan sa tuyang mga kababayan. Okay po. Salamat. Kumpadreng Jomar. Balik ko na po. Salamat pong maray. Thank you very much, Alan. Ngunya na banggi, duman nga na ining tulumay start si Alan. Oho. Sa Barangay San Roque. Para makapag-preparar ka na pag-uli nga duman sa katanduan sa aga. Okay. Sige. So, ano yung pagkamidig sa Sige Memorial District Hospital para sa check-up kaning tulo? Taud-taud, actually, i-interview, pigubulong sila tabi piyo. Kaya tayo ko na maistorbo pa itong tulo. Sige. So, yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Exclusive po yan. DCGB, sa Bareta, mapagkakatiwalaan. Exclusive, salbado buhay. May proof of life, tulong mga parasira na natabaw dyan sa kadagatan kan may Camarines Sur, sige halo, and then napadpad digdi sa may Salvacion kan Malilipot. Salamat, asin namang Diyos ang magbantay.